Pamiarsa, pawangunan pariwisata Bali sané holistik mangdané kamargiang satu pintu inggih punika nglintangin pemerintah Provinsi Bali. Indiké inucap kawedarang olih praktisi pariwisata Bagus Sudibya. Pariwisata Bali rauhé mangkin sampun sayaga nglimbak risampun masan recovery, inggihan pangrauh wisatawan Nusantara utawi mancanegara sampun tambis nyaihang kawéntenan sadurung pandemi Covid. Kahanan puniki patut katampenin becik, mawinan pangrauh wisatawan sampun mawali degdeg. Nanging tios punika, Bali patut nyelehin malih indik panglimbakan baga pariwisata inggihan ring geografis utawi demografi, mangda kapikayunin konseptual turmaning holistik. Indiké inucap nyelehin saking kahanan sané kapanggih ring lapangan, akéhnyané pakang saking krama utawi wisatawan indik kapadatan Bali sisi kelod, nanging Bali ring sisi lianan durung molihang sokongan sané pateh. Manut praktisi pariwisata Bagus Sudibya, pawangunan pariwisata Bali holistik patut kamargiang satu pintu, inggih punika nglintangin pemerintah Provinsi Bali. Bahwasanya ini adalah antara lain oleh karena belum adanya suatu strategi yang tuntas untuk kita bisa menyelesaikan bagaimana konektivitas antara Bali Selatan dengan Bali Barat, Bali Selatan dengan Bali Utara, Bali Selatan dengan Bali Timur itu terkoneksi dengan baik, tersambungkan dengan baik, ditambah lagi kualitas daripada produk-produk pariwisata, objek wisata, ya, daya tarik wisata, penunjang pariwisata, itu juga hendaknya difikirkan. Nah, oleh karena itulah, maka saya sebenarnya sependapat dengan beberapa pendapat teman dari dulu sudah, hendaknya kalau bisa pariwisata ini dikelola lewat satu pintu, yaitu pintu di provinsi. Sehingga nanti pendistribusiannya, pemikirannya itu bisa lebih holistik, bisa lebih menyeluruh untuk kepentingan seluruh masyarakat Bali. Kaaptiang pikobet inucap nénten nangiang rasa wadih ring kahanan pariwisata Bali, sisi kelod ngawinang krama nénten madué urati ring baga pariwisata. Paiketan dané taler ngaptiang majeng pamimpin Bali ring galah pungkuran, mangdané ngembel visi misi indik strategi pembangunan ekonomi pariwisata Bali. Asapunika taler pamimpin Bali kaaptiang sida nyarengang para baga mabligbagan ring sajeroning nincapang kualitas ayahan pariwisata antuk ngwetuang sustainable tourism development. Andika, Bali TV.